Jnims Authority na Institute asigi senior nursing sister singbu rank down tawduna Indian Nursing Council INC gi guidelines wangmada ahen but duty wena water night duty ton yaning de patient sing yengduna hawkhiba chayona madi water night duty tawkhre hayeng gi senior nursing sister singna makhatana water night duty tawra roi hari kumjali singani kuni thoida nursing sister gi promotion ka kiba senior nursing sister singna institute asigi MS ki office mamangda pangthokiba pawgi mifam mamada Senior nursing sister singna wafam singasi fongdor kibane paugi mifam du senior nursing sister L Sanjarani na fongdor pugi matungina chahi kun hena hospital asida thabak toroklaba senior nursing sister oidiba nurse singda Jnims Authority na yengleba mieng ase peningai oidre adumu nursing sister gi thaudang oidiba night supervisor gi oina ward kuntra nipanda duty adumak taugani hari amaromda Jnims ki staff inspection unit SIU norms ta staff nurse marfutra nipanbu nursing sister oina promotion p kibidi ward duty taunan nurse ki award pa lairi INC ki guidelines matungina SIU norms ta promotion p tarabade nursing sister amagi tolo fangani status fangani loinana staff nurse ki duty adusu taugadabani hari adubu sana kanlun gi wangmuda Satpana Institute asida nurse ki award pa chawna lairi bani habi wafam thamlakli All India gi oina nurse ki dang to khras government employee amagi loi leiba ngakta neba tawbadabo Jnims ki di moina tawning ba poto tawi duty award karino khangde akoi nurse 66 akoi hana senior leiba 66 se asi duty award amta manade adagi adui mathak tu akoi gi phangadaba opse moida authority da akoi kaya kari op phangada ge PBU hai gre akoi hana enjoy tawramba jene holiday loin kaktat pi gre kaktat pi ragadi kasu kaide kaktat pi gado public ki kainoni yengaga akoi kaktat pi gi bido akoi kemta waro bo leite tawbadabo moina jene holiday enjoy tawgano haragadi police tawna khoi 13 months pay pibam thokpani adu PBU habase authority da khoi je adu gi demand dum so khoi tawjaragani adu masi yamna aran ba thabak ni government employee amagi right to di kapi ganu khoi di wata khoi gi isa gi responsibility gi thabak tawgada mayam ama leyeba adu langthoga khoi wata night duty tawraga leiba habase extra oina moina hapsalakpa habase khoi gi watu gi maintenance to loi soirakadoine ba aduna khoi gi duty do adu da oina tawjage haba appeal se government da su adu ga Jnims ki authority da su appeal tawjari